Da ni wedi cael. Wel ia, mae yna rhywbeth yn gweithio. Da ni wedi canio yn yr emyn a galw'r saint yn hyd drwy'r ddeiar faith. A galw bydd yn digwydd yn y 3 darlleniad. A mae'r cynta'n dod o Mathew y bedwaredd bennod 18 i 22. Galw 4 pysgotwr. Wrth gerdded ar lan môr Galilea, gwelodd Iesu 2 frawd, Seimon a elwyd Pedr, ac Andreas ei frawd yn bwrw rhwyd i'r môr, pysgotwyr oeddynt. A dwedodd wrthynt, dewch ar fy ôl i, ac fe'ch gnaf yn bysgotwyr dynion. Gadawsant ei rhwydau ar unwaith a'i ganlyn ef. Ac wedi iddo fynd ymlaen, oedd hi yno gwelodd 2 frawd arall, Iago fab Zebedeus ac Ioan ei frawd yn y cwch gyda Zebedeus ei tad, yn cywerio ei rhwydau. Galwodd hwythau, ac ar unwaith, gan adael y cwch a'i tad, canlynasant ef. Ac mae'r ail ddarlleniad yn dod o Luc 10 bennod. Galw heibio. Ymweld â Martha a Mair, adnod 39 i 42. Pan oeddynt ar daith, aeth Iesu mewn i bentref, a chroesawyd ef i'w chartref gan wraig o'r enw Martha. Roedd ganddi hi chwaer a elwyd Mair. Eisteddodd hi wrth draed yr arglwydd a gwrando ar ei air. Ond yr oedd Martha mewn dryswch oherwydd yr holl waith gweini, a daeth atw a dweud, Arglwydd, a wyt ti ddim yn hidio bod fy chwaer wedi fy ngadael i weini ar fy mhen fy hun? Dywed wrthi felly am fy nghynorthwyo. Atebodd yr arglwydd hi, Martha, Martha, rwyt yn pryderu ac yn trafferthu am lawer o bethau. Ond un peth sy'n angenrheidiol, y mae Mair wedi dewis yr rhan orau, ac nis dygyr oddi arni. Ac yna, y 3 darlleniad o Marc 15, 33 i 39. Mae'r wolaeth Iesu. A phan ddaeth yn hanner dydd, bu tywyllwch dros yr holl wlad, hyd 3 o'r gloch y prynhawn. Ac am 3 o'r gloch, gwaeddodd Iesu a llef uchel, Eloi, Eloi, lema sabachthani. Hynny yw o'i gyfieithu, fy niw, pam rwyt wedi fy ngadael. O glywed hyn, meddai rhai o'r sawl oedd yn sefyll ger llaw, clywch, mae'n galw ar Elias. Rhedodd rhywun a llenwi ysbwng a gwin sir, a'i ddodi ar flaen gwyalen a'i gynnig iddo i wyfed. Gadewch i ni weld, meddai, a ddaw Elias i'w dynnu ef i lawr. Ond rhoes Iesu lef uchel a bu farw. A'r rhwygwyd llen y deml yn fwy o'r pen i'r gwaelod. Pan welodd y canwriad a wydd yn sefyll gyferbyn ag ef, mae gyda gwaedd felly y bu farw, dywedodd, yn wir, mab Duw oedd y dyn hwn. O'i bendith ar y gwrando a'r darllen o'r gair sanctaidd. Gawn ni weddio. Ein gorchwil yn y byd yw gogoneddu Duw, a gwarchod ein heneidiau drud yn ddiwyd tra bo'n byw. Fe'n galwyd gan ein Duw i wasanaethu'n hoes, boed dim ymro i'r gwaith a byw i'r gŵr fi ar y groes. Rhôn erth o ddiw bob dydd i rodio ger dy bron, i ddyfal ddilyn llwybrau'r ffydd wrth deithio'r ddeiar hon. Rhôn arna ti ein pwys, rhag i ni wyro o'n lle. Isgyn weddio a gwylio'n ddwys, nes gorffwys yn y ne. Arglwydd, da ni wedi clywed dy lais di yn galw arno ni, o ddyddiau plentyndod, ac mae'r llais wedi dal i'n harwain ni, yn cymell ni, drwy holl flynyddoedd yn bywydau. A da ni'n diolch yn bod ni wedi dy glywed ti'n galw arno ni'r bore yma, i ddod a phlygu blin ger dy fron di, i ddod fel teulu i addoli. A da ni'n diolch am y cyfryngau rhyfeddol yma sy'n caniatáu i ni fod gyda'n gilydd ymhell. Ac oni ti'n felly wyt ti o dad
rwyt ti'n hell, ac eto rwyt ti'n agos. A da ni'n gofyn i ti dderbyn ein hoedfa syml ni y bore yma, a'i defnyddio hyd y bwrpas mawr dy hun. Diolch i ti, Anwylagrwydd Iesu, dy fod ti wedi galw pobl gyffredin i dy ddilyn di. Pobl gyffredin a gofyn iddyn nhw wneud gwaith anghyffredin, ac i di rhoi iddyn nhw ddoniau arbennig a chyfarwyddyd pendant. A fod pobl drwy'r canrifoedd wedi dyglywed ti'n galw arnyn nhw, a galw heddiw fyrddiynau a dôl, a dryllio'r holl gadwynau sy'n dal eneidiau nôl, a galw hwy o'r dwyrain, gorllewin, gogledd, dde, i ddeglwys yn ddiatal. Mae digon eto o le. A da ni'n gwybod o dad y bore yma bod yna leisiau yn galw. Maen nhw'n galw arno ni o wledydd tlawd y byd, a ninnau yng nghyfnod y diolchgarwch a llawnder a llonder, mae'n beryglus i ni anghofio amdanyn nhw. Paid a gadael i ni fod yn esmwyth yn ein digonedd o dad. Gad i ni gofio y rhai sydd heb ddim, am y mamau sy'n gwylio'u plant yn marw, am nad oes yna fwyd iddyn nhw. Gad i ni glywed i lleisiau nhw, oherwydd maen nhw hefyd yn galw arna ti. Ac mewn cyfnod anodd, da ni wedi clywed lleisiau teuluoedd sydd mewn trallod a gofid a galar, yn galw ac yn gofyn pam, a does gan neb ohono ni yr ateb. Ac felly o dad, da ni'n cyflwyno i ti'r bore yma, teuluoedd ac unigolion, rhai y gwyddon ni amdanyn nhw, rhai na fyddwn ni byth yn ei nabod nhw, ond sydd a'u hangen yn amlwg iawn, ac maen nhw'n galw arna ti, fyniw, pam rwyt wedi fy ngadael. Ac felly da ni'n ei cyflwyno nhw i ti, yn cyflwyno'n hunain i waith dy deyrnas di, oherwydd mae yna le i bob un ohono ni yn y tîm sydd yn arwain y byd at gweld y mab, y cariad tragwyddol. Yn gwaith ni ydy rywsut cyflwyno'r cariad hwnnw i fyd sydd yn ddall ac yn fyddar i'w anghenion ysbrydol. Diolch i ti o dad, am garu'r byd gymaint. Nes i ti anfon dy unig anedig fab fel na choller pwy bynnag a gredo yn ddwy. Caffael ohono bywyd tragwyddol. Ac mae'r bywyd hwnnw o fewn yn cyrraedd ni y bore yma. Ac felly da ni'n dod ata ti, gyda chalonnau diolchgar, am bob peth wyt ti wedi rhoi i ni drwy'r blynyddoedd, ac yn gofyn am dy gwmni di a dy gymorth di, wrth i ni fynd ymlaen i ddyfodol. Dyfodol ansicr, dyfodol lle mae holl sylfaenu'r byd yn cael ei herio, heddwch y byd a sicrwydd o ddyfodol a'r blaned, y ddeiar sydd yn ochneidio. A da ni'n gofyn am ddoethineb i arweinwyr y byd wrth i nhw ddod i benderfyniadau mawr am yn dyfodol ni i gyd. Ac felly o dad, da ni'n rhoi ein hunan yn dy ddwylo di, ac yn gofyn i ti'n derbyn ni fel y gyryda ni a'n defnyddio ni, fel bwy eraill drwom ni adnabod cariad Duw. Da ni'n gofyn hyn yn enw ac yn heiliant dy annwyl fab, ein harglwydd Iesu Grist, a'n dysgod ni i ddweud gweddi'r teulu gyda'n gilydd. Ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sa'n teiddiau'r denw, deled y deyrnas, neled ei wyllus, megis yn y neb, felly ar y deiad hefyd. Dyro i ni heddiw yn para beunyddiol, a maddau i ni'n dyledion. Seiddo ti o deyrnas, a gogoniad. Gawn ni droi at yr ail emyn, 7, 3, 8. 7, 3, 8. A diolch i Margaret am chwarae ni. Gwrando Iesu ar fy ngweddi,
Cliw fy ngeiriau, cliw fy llef. Cliw y diolch sy'n fy nghalon am I ti ddod lawr o'r nef. Mae gorfoledd yn fy enaid am I unwaith wisgo cnawd. Diolch Iesu am dyfod I bawb yn frawd. Rhodiaist gynt wrth fôr Tiberias, gelwaist ddynion ar dy ôl. Grym dy law a godau'r gweiniaid, plant gymeraist yn dy gôl. Arglwydd Iesu, galw eto frwd bysgotwyr at dy waith. Sain defengil, amgylchynor ddeiar faith. 7-3-8. Bydde dymadroddion fy ngenau y myfyrdod fy nghalon yn gymeradwy ger dy fron o arglwydd fy nhaig a'n prynwr. Dwi wedi dewis adnod 18 o Salm 146 fel sylfaen i'n myfyrdod ni'r bore yma. A mae'n darllen fel hyn. Y mae yr arglwydd yn agos at bawb sy'n galw arno. At bawb sy'n galw arno mewn gwirionedd. Mae'r arglwydd yn agos at bawb sy'n galw arno. At bawb sy'n galw arno mewn gwirionedd. Galw. Gair bach, ond gair sy'n gallu amrywio hefyd. Ac yn y 3 darlleniad bore yma, da ni wedi gweld Iesu yn galw I weithio, galw i'w ddilyn e. Da ni hefyd wedi gweld Iesu yn galw heibio, teulu arbennig. Ac yn y darlun ola, fe welson ni Iesu yn galw mewn cyfyngder. A dyna chi 2 agwedd o'r gair yma, gair bach. Ond gair sydd yn golygu llawer I ni yn ystod ein bywyd. Da ni'n cael yn galw wrth enw arbennig. Mae yna flodyn yn fan hyn, a mae yna flodau llawer harfach yn ymyl I, a dwi'n teimlo, mae nhw dylia gael y sylw o'r bore yma. Creadigaeth Duw, bendigedig. A da ni mewn cyfnod yr hydre, a mae'r coed, fedra I ddim mynd yn y car heb sylw ar y coed. Dwi'n falch mae rhywun arall sy'n gyrru, a wedyn dwi'n gallu mwynhau yr harddwch sy'n cwmpas ni. A prynhawn yma fydd ein pregethu yn y wain a fe'n diolchgarwch yno ni. Ac dwi'n gwybod bod ni'n byw yn y dre, ond
i'r rhai sydd yn byw yn y wlad ac yn gweithio yn y wlad, mae'r diolchgarwch yn hanfodol bwysig. Yn tydi, Tom? Gwelwch chi fan'na. Wel, gadwch i ni fynd at y 3 darlleniad. Iesu yn galw'r disgyblion. Pam ddario alw pysgotwyr? Oedd gynnu nhw ddim disg, ddim mwy na neb arall. Oedd y bechgyn yn mynd i'r ysgol, y synagog, y merched ddim yn cael, wrth gwrs. Ac o'n nhw'n gallu rhyw lun o ddeall yr Hen Testament yn Hebraeg. Ddim bob amser. Achos, da chi cofio Iesu'n mynd i Nazareth, ac mi oedd i'r synagog, a mi estynodd rhywun sgrôl Eseia iddo fo i ddarllen. Ac o'n i'n deall yn darllen yn ddiweddar fod na rhywun yn sefyll yn ymyl y darllenwr, yn cyfieithu o'r Hebraeg i'r Aramaeg, iaith y bobl. Ac oedd Iesu yn mynd at y bobl bob amser. A dyna nath o, wedi I wrthod y Nazareth, mi ath o'i lawr I Gapernaum. Ac yng Nghapernaum roedd bwrlwm bywyd. Oedd o'n borthladd pwysig, oedd o ar lôn fawr pwysig, oedd yn arwain i'r gogledd I Ddamascus. Ac oedd o'n mynd at y bobl, lle oedd y bwrlwm, lle oedd yr angen. Ac yn galw ar y pysgotwyr yma. Pam dewis pysgotwyr, feddach chi? O'n nhw'n gri. Oedd rhaid bod nhw'n gri o gorff. O'n nhw'n mynd allan ac o'n nhw'n cadw taflu'r rhwyd i'r môr ac yn gofod tynnu'r hen rhwyd yma yn llawn o bysgod. Os da chi wedi bod yn pysgota, da chi'n gwybod bod un pysgodyn ar fach yn gallu bod yn frwydr. Ond meddyliwch am godi rhwyd yn llawn o bysgod. O'n nhw'n ddynion cryf. O'n nhw'n ifanc, fath a fo. Oedd angen y cryfder yna arnyn nhw I barhau y gwaith wedi iddo fo orffen. O'n nhw'n ddewr. Doedden nhw'n gallu nofio. Ac eto I gyd, o'n nhw'n mynd ar y môr gan obeithio bydde popeth yn iawn. A doedd e ddim yn fôr hawdd. Ond hen stormydd yn dod ac yn taro'r dŵr. Ac yn ddi-sydyn ac yn ddi-rybydd oedden nhw'n perygl. O'n nhw'n gryf, o'n nhw'n ddewr. Ond yn fwyaf arbennig greda I, dim ond y fi sy'n dweud hyn, o'n nhw'n arfer cydweithio. O gynnwch chi 2 bwch, rhwyd rhyngddi nhw, rhwyd anferth yn mynd allan I 2 gyfeiriad ac wedyn yn gweithio yn nes at ei gilydd ac yn tynnu'r rhwyd i'r lan. O'n nhw wedi arfer cydweithio. Ac dyma oedd I neges oedden nhw, cerwch eich gilydd fel y cerais I chwi, gweithiwch gyda'ch gilydd. A wyddwch chi, beth yw cyfrinach eglwys lwyddiannus? Eglwys sy'n cydweithio. I mi, mae hynny yn hanfodol. Tîm yda ni, a pan bod ni'n cydweithio gyda'n gilydd, mae yna lawenydd ac mae yna lwyddiant, ac mae yna bendis. A dyna pam ddario alw'r disgyblion am bod nhw'n arfer cydweithio. Dim ond y fi sy'n dweud hynny, gewch chi anghytuno os liciwch chi. Wel, beth am I ni fynd i'r ail ddarlun? Mair a Martha. Iesu'n mynd heibio I Bethania, dwi wedi bod yn Bethania, dwi wedi bod yn Mair a Martha. Eglwys sydd yna heddiw wrth gwrs, a dwi wedi bod hefyd I lawr y mefrod Lazarus, lle ofnadwy, lawr i'w ogof o dan y ddeiar, a grisiau mae'n mynd I lawr ac I lawr, Parcheleri Edwards, Manceinion a finne, ddwy o'n i'n mynd I lawr. A dyma ni'n cyrraedd I ryw bwynt, ac oedd na lle iafel wrth fynd I lawr, ond pan orffennodd y canllaw, dyma fi'n dweud, dwi'n mynd i'n pellach, na fi'n meddwl, a dyma ni nôl I fyny. Oedd yn brofiad cofiadwy. Ond na ardd yn ymyl yr eglwys, gardd y teulu meddyn nhw, ac oedd eistedd yn yr ardd honno yn brofiad. Iesu yn galw heibio. A dyma Martha yn I wahodd i'r tŷ. Oedd hi'n domestig godes, ydych chi.
Oedd hi'n meddwl y byd a'i chatre. Oedd hi ddigon hyderus i wahodd yr arglwydd yno i ddod i fewn ati hi. Faswn i yn pretryso. Dydw i ddim yn dda fel ambell un sydd yma'r bore yma yn coginio. Swn i'm yn gwahodd, neb os ydych chi'n dod, rhaid chi ddod ar y nelerau i. Ond oedd gen Martha'r hyder yma i wahodd. Ond oedd pethau o chwith. Mi ath i banig llwyr. A mae o yn y geiriau yma. Mair wedi mynd i eistedd wrth draed yr arglwydd ac yn gwrando arno. A Martha yn llawn ei thrafferthion. Arglwydd, wyt ti heb hidio dim bod fy chwaer wedi fy ngadael i weini ar fy men fy hun? Dywed wrthi felly am fy nghynorthwyo. Ond dim ond un oedd wedi dod yn extra. Na, dwi ddim yn credu hynny am funud. Dwi sy'n meddwl hyn, cofiwch. Dach chi'n cofio'r briodas yna yng Nghana Galilea? Yn reit yn y dechrau, yn fuan ar ôl iddo fo alw'r disgyblion. A maen nhw'n mynd efo fo i'r briodas. Nawr mae cael 12 extra yn boen. Pan briododd Brian a fi, mi wahoddodd un person i hun i'r brecwast briodas. A gorfod i ni ailwampio'r byrddau a dweud wrth y... Dwi'n meddwl bod y disgyblion wedi mynd i'r briodas. Ac oherwydd bod nhw yna, bod y gwyn wedi gorffen. Dim ond y fi sy'n dweud hyn, cofiwch. Dwi'n dechrau credu pob beth. Ond mae'n gwneud synwyr, yn dydi? 12 ychwanegol, a dim digon y wyn. Wel, dyma fi'n dweud eto. Bod y disgyblion wedi dilyn Iesu i fewn i dŷ Martha a Mair a Lazarus. A bod nhw gyd yn eistedd yn fanno, yn gwrando. Dim rhyfedd bod hi wedi mynd i banig. 12 o ddynion ifanc angen i bwydo arswyd y byd. Ond oedd ei chroeso hi, yr un mor dwi'n galon, dwi'n siŵr, i gweld nhw dod o un i un. Ond do, mi ath i banig a gofyn am help. A mae'n iawn i ni ofyn am help pan bod ni'n mynd i banig. Does na ddim cywilydd yn hynny. Ond Iesu'n dweud wrthi, mae'n o reit fatha, paid a phoeni. A tydi o'n braf clywed i lais o yn dweud wrthyn ni, paid a phoeni. Fe weithydd pethau allan. Ac am Mair, mae hi wedi dewis yr rhan orau. Nis dygir oddi arni. Mae hi wedi dewis beth sy'n bwysig yn y pen draw. Croesawu. Mae'n bwysig bod eglwys yn eglwys groesawgar. Os nag ydy hi'n eglwys groesawgar, wneith hi ddim llwyddo. Mae'n ambell i adeilad, ambell i gapel sy'n eich croesawu chi. Dwi'n gallu mynd i fewn i ambell i mewn wag. Ond mae'r arglwydd yno, yn aros i ni ddod. Dwi'n gallu mynd i fewn i ambell un arall. Ac mae'r vibes yn negyddol. Mae'n rhyw deimlad o... Na, dwi'n yn gyfforddus yna. Ond hynny cyn i'r gynulleidfa gyrraedd. Mae rhaid i eglwys lwyddiannus gydweithio. Mae'n rhaid iddi hefyd fod yn groesawgar. Ac o groesawu eraill ata ni, da ni'n ei galw nhw i ddilyn yr arglwydd Iesu. Wele, wrth y drws yn curo, Iesu, tegwch nef a llawr, cliw ei lais, ag agor iddo. Paid ag oedi funud awr. Agor iddo, mae ei ryddiau fel y wawr. Parod i'w wneud ei gartref yn y galon eog ddi. A'i ffrydferthu a grasisau, gwerthfawr ddoniau'r nefoedd bri. Agor iddo, anghymharol Iesu ci. Os ydyn ni'n agor yn glonedd efo, mae'n dod gyda ni. A pan bod ni'n dod at yn gilydd, mae'r croeso yn cael ei rhannu, ac mae o'n tyfu, ac mae o'n denu.
dyna chi gyfrinach Eglwys Llwyddiannus. Ac yna da ni dod at y trydydd galw, y galw am gymorth. Oedd yn nhad yng Nghyfraith wedi eni yn 1898. A dwi'n cofio pan oedd wedi dod i fyw i'r Wyddgrug ar ddiwedd ei oes, o'n i'n mynd â fo hwyrach at y doctor. Date of birth, 1898. Ac o pobl yn agor i llyged oherwydd o'n nhw wedi cyfarfod â llawer oedd wedi geni yn 18 beth bynnag. Oedd wedi bod trwy'r rhyfel byd cyntaf, yn fachgen ifanc, ac oedd o wedi gweld pethau mawr. A Ken eisiau gwybod, oedd dad deud wrthi, sut beth oedd mynd trwy'r rhyfel? No, dwi'n eisiau sôn am y peth. Ac mae hynny brofiad cyffredin i rhai sydd wedi gweld digwyddiadau traumatig. Dyn nhw'n eisiau ail fyw yr uffer. Ond na i ddweud un peth wrtha ti, meddwl fo. Pan o'n i yn y trenches, oedd na hogiau yn fano, fi o'n nhw rioed mewn eglwys na chapel. Ond o'n nhw'n mynd ar ei gliniau yn y mwd, ac o'n nhw'n gweddio. A dyna byddwn ni'n ei wneud mewn argyfwng, mewn angen, i ni'n troi at ddiw ac yn gweddio. Ac mae'r arglwydd yn agos at bawb sydd yn galw arno, mewn gwirionedd. A dyma i chi'r arglwydd Iesu. Mae'r hanes yn ddirdynol. Mae Marc a Luc yn dweud rhywbeth tebyg. Iesu ar y groes. Oedd yn gwybod mae dyma be oedd i ddod. Yn gardd Gethsemane oedd e wedi wynebu i ddyfodol a'i ddiwedd. Ac wedi gofyn am i'r cwpan cael ei gymryd oddi arno fo. Ond oedd e wedi plygu i ewyllus Duw ac wedi dweud, dy ewyllus di ac nid fy ewyllus i awn erer. A mae o wedi mynd trwy bopeth, trwy sefyll i brawf o frawn Peilat i gael ei fflangellu, dirmig y milwyr, cario'r groes, a syrthio o dan ei phwysau hi ar hyd y fio dolorosa ffordd y doleriau i ben bryn Calfaria. Ac wedi hongian yno o hanner dydd tan 3 o'r gloch y prynhawn. Mae o wedi maddau i'r rhai sydd yn ei groesoelio fo. O dad maddau i fynd canis dydyn yn gwybod beth y maent yn ein neithir. Wedi dweud wrth y lleidir yn ei ymyr heddiw y byddu gyda ni ym Mharadwys. Wedi cofio am ei fam ac wedi dweud, fab, weled y fam. Wraig, weled y fab, i throsglwyddo hi i ofal y disgyblanwyr. Cymaint mewn cynlleied o amser. Ond nawr, mi oedd na dywyllwch, nid yn unig o gwmpas, ond oedd i fewn i enaid i'n harglwydd Iesu. A tydi o'n beth pwysig i ni sylweddoli pan bod ni'n mynd i dywyllwch. Mae o wedi bod yno o'n blaenau ni. Mae'r esbonwyr yn dweud, mae pwysau pechod y byd arno fo, barodd iddo fo alw allan, fy niw, pam rwyt wedi fy ngadael. Cafodd o ateb? Do, da ni'n di clywed. Ond mi ath o mlaen wedyn, yn fuddugoliaethus i ddweud, gorffennwyd, dwi di cyflawni'r dasg i ti wedi rhoi i mi. A da ni'n gwybod ar fore'r trydydd dydd bod y patrwm yn glir, bod ni'n gwybod pam, i fod o wedi cael yn erth i fynd ymlaen a bod yn fwy na choncwerw drwy gariad y tad nefo. Na lawer wedi galw allan am gymorth yn ystod y cyfnod yma, cyfnod tywyll iawn da ni wedi mynd drwyddo. A mae'n bosib
Bod na rhai wedi dod I gredu, bod na rhywbeth mwy i'r bywyd yma, na'r corff da ni'n byw ynddo fo. Bod yna rhyw ddimensiwn arall, pwy a wyl. Ond dwi'n credu fod yna, pan am bod ni'n galw am gymorth, a pan bod ni'n cael ateb, pan bod ni'n cael yn cadw rhag y tywyllwch eitha, bod Duw yn siarad â ni. A dyma yw gwaith yr eglwys lwyddiannus, I bod hi'n cadw pobl efo'i gilydd, I bod hi'n cadw ysbryd y Crist byw atgyfodedig, bod hwnnw yn treiddio drwy I holl weithgaredd hi. O fab y dyn, yn einiog Duw, fy mrawd am ceidwad cry, ymlaen y cerddais dan y groes a'r gwawd, heb neb wrth di. Cans llosgi wnaeth dy gariad pur bob cam, ni allodd angau hun ddioddi'r rhan, diffoddi'r fflam. Cyrheiddais ddiben dy anturiaeth pryd, drwy boenau mawr. A gwelais di dan faich gofidiau'r byd, yn gwir o'i lawr, ac yn dy ochau'n ddwys, a thryllio gledd, yn galw'r afradloniaid tu a thref. Rwy'n i'r weledigaeth fawr a'n tri o'n crwydro ffôl I ddilyn, gyda llwybrau dyrus di, heb syllu nôl, a moes dy law I ni, rei ddila fi'n, ac arwain ni I fewn i'r fyd dy hun. Tydi yw'r ffordd, a mwy na'r ffordd I ni, tydi yw'n gryn. Pa les ymdrechu arglwydd hebo ti, a ninnau'n ddim. O'r rymu sy'n na wybil o'r hau, dy nerth a'n ceidw ninnau heb lescau. Mae eglwys lwyddiannus yn cydweithio, yn croesawu, ac yn cadw ysbryd y Crist byw, yn fyw ac yn iraeth, bob dydd yn hoes. Y mae'r arglwydd yn gwrando ar y rhai sydd yn galw arno. Ac mae yn agos at bawb sydd yn galw arno mewn gwirionedd. Boed I ni glywed y llais yn galw ni i'w ddilyn, boed i'n lleisiau ni fod yn lleisiau croesawgar, a boed I ni brofi y cadw sydd yn rym y groes, mwyn ei enw. Amen. Gawn ni orffen efo'r trydydd emyn, 483. 483. Mi glywaf dyner lais yn galw arna fi I ddod, a golchi meiau gyd yn afon Calfari. Yr Iesu sy'n fy ngwadd I dderbyn gyda'i saint, ffydd, gobaith, cariad pur a hef, a phob rhywnefol fraint. Yr Iesu sy'n cryfhau o mewn ei waith drwy ras. Mae'n rhoddi nerth i'n henaid gwan I feiddi'n hechod cas. Gogoniant beth am drefn y cymod a'r glanhad. Derbyniaf Iesu fel yr wyf a chanaf am y gwaed. Arglwydd, dyma fi ar dy alwad di. Canaf enaid yn y gwaed a gaid ar Galfari. 483.
Diolch I ti o Dad, dy fod ti wedi bod yn bresennol gyda ni'r bore yma. Diolch I ti am gael cwmni'r mab ac am gyfle I ddilyn I esiampl. Ac am ddiddannwch yr ysbryd sy'n yn cynnal ni ac yn gwneud ni'n un teulu yno ti. Oedi ti aros gyda ni a minnau gyda chithau. Nawn ni rhannu'r bendith gyda'n gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll o'r awr hon, hyd byth. Amen.